Benarkah jahe dapat meredakan batuk? Yuk, mari kita bahas alasan kenapa jahe bisa meredakan batuk. Berikut ini 3 macam senyawa dalam jahe yang dapat membantu meredakan batuk, yaitu gingerol, sogal, dan singaron. Gingerol merupakan senyawa utama dalam jahe yang memiliki sifat antiinflamasi dan analgesik, membantu mengurangi peradangan dan rasa tidak nyaman di tenggorokan. Selanjutnya, senyawa sogal dihasilkan dari gingerol ketika jahe dikeringkan atau dipanaskan, yang memiliki sifat antiinflamasi dan dapat membantu meredakan iritasi di tenggorokan. Serta singaron yang juga memiliki sifat antiinflamasi dan antimikroba yang membantu dalam melawan infeksi dan mengurangi peradangan. Jadi senyawa-senyawa tersebut bekerja sama untuk mengurangi peradangan, menghangatkan tenggorokan, dan meningkatkan sistem kekebalan tubuh sehingga dapat membantu meredakan batuk.